Kumríksudung video kané takam réngam lopé, silo kanu video sopé. Silo gídung réngama Ronganodi sopé, silo Ronganodi Ingora dolu sopé gídung. Sé Ingora dolu sé, ngolukké leke nitom tomné, ngoluk Mising dírbím aboné. Oi nitom, anu nitom leke maipé tomné amin gíné, ngolukké bírmé Manosi Pathori, bím silo ajo koríksudung. Silo bíkké tatpon gomukki ngolu bíkké tomnam, oi nitom, banyoko taiyéku, odokké bí okolo kapé gídun, kapé kapé dun, ajoko ukumarang mamiyé, émdagém édém bulu imang orapé, bapé ngo bírmé, Manosi Pathori mé, Dilip Taid Official YouTube channel sopé, kumríksudung kuipo. Mana kumríksudung. Bírmé sangola dung? Salung. Aiyé baru, silo ngo ngolukké Manosi Pathori mé réngama ríksula aipé mapodung. Bírmé ríksupé émna aipé excited la dung, ailo koko kona. Silo finally ríksula aipé mapodung bírmé. Ngosin sé Dilip Taid kaibí silo gíla ngosin aipé mapodung. Odokké supak ngo bím boríksupé homna médung. Sa apun aro aipé apa, pura apun. Bírmé ngo tatla gídung, no aipé leke ngoluk Mising dírbím abola, Mising oi nitom, anu nitom tomdungai émna. Émdakom silo oi nitom gídung bírmé bí banyoko bíkké tatpon gomukki taiyéku, odokké supak bírmé bí okolo amil gídun ajjoko réngama kinmote, kanu réngama. Ngokké amin Manosi Pathori, ngok amil gíkodé Hingora dolung, Ronganodi Hingora dolung émda. Odokké nokké anabu dolu dé okolo ané? Anabu dolu dé ngokké Majuli Misamora bé. Majuli Misamora. Supak ngo ido Naboisa somosti supak Ronganodi okai sona gídagbon. Gídubon amilo. Hingora so. Hingora so i. Hingora so. Oh. Bolo no Pathori ommai? Pathori omma supak mili jallo gídubon. Mili ommai gídu. Mili jallo gídu. Oh, nokké tani dé dune roise? Tani dé main gídaku baru. Actually ngok ruik dumang bí mote ajo কৰ্মৰত বাবে। Okolo dudak né bírmé? Biswanath Chariali. Biswanath Chariali. চাকৰি সূত্ৰে bolo dudagbon na. Baru bík sakori dé okkoji, aru bokkom gédak ji bík aru nappang kita tuisilo. Bíro bíkom dung ajjoko. O, Manosi mil bode. Hoi, bíro amin dé okko na ajo min bisto. Ngokké amin Prosen Mili émtak. Husband. Supak okolo dudak né bíro? Ngo supak Biswanath Chariali dudak, কৰ্মসূত্ৰে। Ngo apa TET master ko hila dung baru supak. Édé moi baru ager ko igon yebon na baru. Oh. Idulokké bíro gera? Ngo 2017 lokké. 2017 son. Hoi. TET lo patu. TET lo patu. Oh. Bíro ngolu tatla gídung nokké yamné sé, Manosi bí nitom maborak. No bíkké nitom monam sém support dang. No bím kapé kalíksuton mane nitom dém talíksula bím kalíksuton né, nai tapé kangké. Démpé লগৰীয়া সাজনকে dungai baru. Dula démpé bulu Narayanpur bí okkai na bulu dura gamna. Édémpé aru পোনদাৰ আৰু চা চিনাকি হ'ল আৰু। হয়। বিশেষকে তেনেকে চা চিনাকি হোৱা নাছিলোঁ বাৰু। হয়। তেনেকে আৰু মানে সাংসাৰিক জীৱনলৈ আহিলোঁ আৰু। অ। বেছি কিবা নাই আৰু বাৰু। Bík abe tatkitun bíro supak? Bík abe édémpé tattung baru. Ingko abe dém tattung bíro, moi pahori. Édé abe dém baru ngogom sidik okkai mato, ngo bojeko gan sidik okkai maje. Bilang baru sidik okkai ma baru. এনে গান শুনি ভাল পাওঁ আৰু। তেনেকে আৰু। Odokké Manosi ké alíngki silo ngolu nitom taiyé. Silo ngolukké bírmé Manosi mé tatpanam pidung. Bírmé studio recording itu kono supak no abe maborak émna ngolu tatla gídung. Studio itabo dekko baru. Bír dak do supak mane amil gídaku pasot ajoko mane dubo nana. Ajoko mane lédígampé moye komna méldung. Supak ajo gílen galang kuma dubon baru. Oh. Mímbír air nona bírmé. Sék logot no studio recording kena. Prothom no, prothom so dírbara sopé no kapé gangkan? Nolu gérad émpin সাংস্কৃতিক পৰিৱেশ dungane? Ngolu gérad iman সাংস্কৃতিক পৰিৱেশ do kamangai. Acha. Kintu ngok kapé dakson mane ngok ukum arabok mane ngo mane aipé maboragane na. Mane dolu do Bihu soyemílo sodagai. Mane বিশেষকে ngo high school okkai dokkena oi nitom ba anu nitom. Édémpé mane school lo bulu প্ৰতিযোগিতা idang mal. Odo bulu mane apa ni gíra gabo nena. Oh. Nolukké kai bulu nanpa bulu nampa motokam na ludagan, support dagan? বাবু তো ngoluk একেবাৰে support নাছিলে। Mane gímoi mangai. Babu jirdagai. Jirdagai mane agor sukka din somin nai, mane gílen gíra gom eku nohoi émda. Agor din do tu mane gílen gíra mane ainé tani, abe tani, moné tani aimang. Abe moné kone kone aimang émdagai. One édém patar atar gírak. bulu na ainé soritro kadak lang. Édém bulu na baul mane besi gílen gan suman tani tu. Édém bulum tala mane besi ngom gímol manga bona. Kai bulukom gímol manga ibu mane. Gímol holeu mane ugra gam na bada bida gum si rokhi okkai mam na lagi pulu to kuma bona na. Édém pira ga bona na. Aro studio recording ipong kai émna nom sé ko prothom mane studio prothom mane bel ngoluk dolu ruibok ko bona. Nunibari émdang na. Bishnu Dole. Bíkle lil mopong ka prothom pé. Acha. Odok, mona ngong ladin mon, mojon de Gohpur bok kai Ritu Kardom na. Ritu Kardom. Édé mane ikabong, édé mitpanai setok bong kintu. Édé mane ajo ko mobi bon baru. Oi ai lambar oi ngoi. বঢ়িয়া। Apon mana lampanggam na unpak tona. Lamperoi gapun mana lampanggam na unpak tona. Ajondo ke mana mana denya taniya yat patona. Bojarolo gunode one palayan, two palayan, aina zero palayan. No sinana ajododa, no sinana ajododa, botowan doda, aina toyan dola je. Oi. Aiye, aro nitom taiye réngama ngoluké Manosi Patori ké tatpon gumuk. Odokké bírmé, nolukké érasé, nokké érasé, sék sék tuna choko réngama. Ingora dolu sé. Ngokké amil gítíng éraré, supak ngolukké makbo tinijon ko. Odokké ngok oyo guru bonana. Supak mane belek belek am kabong, odokké supak ngo atere bon, odokké ni aibi ngok ledil durak bona. Oh, mine de. Mine de. No oyo alo gitu. Oyo alo gitu bona. Oyo alo sé gula kapé mapolo durung. Ayara. Mapolo durung sampai zuru nampira. Zuru, zuru. Mapolo aku sokri zimangai. Mana sih sokri zimangai mapolo. Emang oyo alo sé mili alo sé ayang gitu. Itulah agli saya malah kujir tang ni berubah, cok. Odokké tu mane agli bisang kuma baru ngom. Supak lo apa? Bembeng ngajang morid dang. Oh, na morid dang tuh lah. Sim sim mane ne power émdak jen. Imo to ke dincho. Nari rokti besi ase émdak sim sim. Omen ngom amoni mote daji bampun mote ka, bampun mote ka, piddo mane ne. Ne bak dak kuana. Oh, amoni na kunai. Amoni lang. Gue kol Biswanath Chariali bodu dak. Biswanath Chariali. Suti simsir pamange je. LP school. Simsir master class okke sim mane online okke bikang kuba je attendance. Odok loi mane besi suti pangkuma. Aiye bíro bí baru TET master ida. Ngolukké bírmé Manosi bí Housewife. Nokké tu service té kamangi? Service তেনেকে মোৰ নাই। Odokké bírmé lekké mai pai tomdungai ni tama. Supak kapila tomtokuman, accho kore kamang kin mote, nok kangkin na medek kudu, ngolukké Manosi. Tomnam dé tomdungai, kintu perfect শিল্পী নহয়, হ'লেও মানে moragai. Moliragai, émpéna moraga bon program srogram ba studio. Amil gírak ko pasot ngokké sinai, milbon motep durak, ko aire sin ngok ledil dupak dung, odokké mane kono resin ngokké prothom uponam dé kone ai, resin mane 3 বছৰ মান হৈছে আৰু। আচ্ছা। Aji raga dém pidom nang ajo gilen galang kuma problem na dung. Ledupa mane tomiku mane milbor hin support dak baru. Milbor support dak. Support dak mane motoku kam na na. Tani support dak pole dak. Mane bostu dém mane eni matil duyo ka mabona bostu dém moto kam dak bona. Kintu zindagi mane music জীৱন sé mane mabotil duye bona na mara. মানে তেজত আছে আৰু। তেজত আছে আৰু হিৰে হিৰে। হিৰে আছে। Subang mane séké gan ko morung émpamil ba gan ko tatpamil mane asin sé dola mane pira. Nodil mola eku, nodil gilen pa eku mane এইবিলাক আৰু। Function sanction পাতি bírmé engkolai modung ekdom mane mane guli randabo. Mane kintu kono korom sin mapala guguma. Guguma. Bírmé ba aipai mímbír nitomém tomdungai émna luto. Nolu sisang édé bírmé séké nitom kuda maipa tomdungan. Nolu sisang édé. Agot dotu mane Montu Tayé bulu kome tayar agai. Sarbeswar Kardong. Odokké kono lo Rupa Mili, Tolota. Édém bulum na taddaga kono. Silo séké mapain bírmé. Nok nitom nom tu aro banyak moiro. Bulu kararo. Séké ayep tatpo mobilai silo. Nung maluk sunam ko. Silo. Rupa Mili baikém ajo mane bím boy aro খুব ভাল লাগে ন? Best singer হিচাপে। Female singer হিচাপে। Accho ko tat kilai, accho mokoto maya ban. Mépangi kumabo হ'লেও আৰু চেষ্টা কৰিম আৰু। হয়, হয়। Nolu sékosin mémur mayéka. Kangkanoné dumsudéna, sumyoné palo siyépéna. Kangkanoné dumsudéna, sumyoné palo siyépéna. Kangkanoi nok légapéna, sisan koné siyépéna. Karyuk karyukla amém doné denggon patadé. Royung royungla asinoné noké ayadé. Oi, iya. Mane practice la duma jen ngosin ajoko. Odokké bírmé, no অনাথাৰ কেন্দ্ৰ tokom mokam na lutoi. Jorhat. Jorhat, অনাথাৰ কেন্দ্ৰত moka. Nolang séktom kané bírmé? Amiya sir Sirang Kokki. Amiya Sirang sir. Bík mane sohojogot ngo silo Dilip Taid Official sokko mane ngo Amiya Sirang sir mé ধন্যবাদ কৰিছোঁ। হয়। Mane no gubola mane ngom odok lampé lengkantom. Abedé bírmé bík annamé ané, sir ké annamé ané? Sir ké annamé ngai. Jorhat Radio Center. Jorhat Radio Center moka. Olo 2013 চন do. Lenyi kopé bírmé tomka no? Ebarongko tomka. Lékko tomka. Lékko tomka mane. Émil silo nana dak tatkan ke, nok tatpon gumukki? Ajok mobi ke baru. Odok practice mai. Ajok odok mépara mobi bon. Oi, ai, re, mirza, minoi. Pono dena, ye bo sadro, amo dona. Re, mirza, min, pono dena, ye bo sadro, amo dona. Lula mana mayang ona, sak sak la kamodona. Kowa kamyang tumla bilangka, irkodona lumba gapindo. Ayadang rin bilangka, remagona, oi nogla pondo, oi ya. Jikor gumuko dona, soyo kamyam talle danga. Jikor gumuko dona, soyo kamyam talle danga. Asino nama pesemna, jela jela kamle dangna. Kowa kamya tukla bilangka, irkonona lumba gapindo. Ayadang merit bilangka, remagona, oi nogla pondo, oi ya. Tatpokang, tatpokang régama, Manosi bírmé bí, silosin leke alengé pé tatpola dung, member alengé pé. Bírmé aipé mépodung. Jorhat Central aru mokané Amiya sir nani? Aru motungai kintu aru mépas masupa. Mépang kuma recording tungai? Recording tungai baru, tintang recording ka. Tintang recording ka. Amiya sir nani? Amiya sir. Sir ké aleno namai? Sir ké aleno namai. Oinitom aru sékai ké logot duet pé tomkané? Oinitom Debananda Boro sir lo, Debananda Pegu, Debananda Pegu, sin tomka aru Raju Kardong আছিলে নেকি? আচ্ছা। Raju Kardong. Buluk ledil tomka. Aru Debananda sir nani kono okol ikané studio recording? Guwahati. Guwahati boi. Silo ajang pai kone? Oinitom dém iman মুখস্থ নাই, কিন্তু anunitom dém ajok mobiyé. আচ্ছা। Télé polo takar émnam dém. আচ্ছা। Lékko tomtungai. Ajok tai ase. এক টুকুৰামান গাই দিম আৰু। Barbum oi barbum na sékom kadun no, miki mapé kadun ngo nokké dumsindém, ngo nokké dumsindém, ngo nokké dumsindém, ngo nokké dumsindém. Mitpan sudungku ngo mane télé palo takar tomsin mane Debananda sir ké ledilo mojon suka, mane lyrics kili dém ayo pé মুখস্থ kuma bidungku. তাৰ বাবে ngo sorry. Aro sék ludung dam luto na? Raju Kardong, Raju Kardong. Silapathar dokka. Film paine no nyek tom nam no. চেষ্টা কৰিম। Okol studio recording ika na? Guwahati bo ika. Mímbír do? Mímbír do. Prai mímbír do no monami? Mímbír do supak. Mane abil gíto kula akosin motokuma bo? Akosin mokuma bo. Akosin mokuma. Oi ai lambar oi ngoi. ধুনীয়া। Apon mana lampanggém na unpak tona. Lamperui gapun mana lampanggém na unpak tona. Ajondo ké mana mana dena taniya yat paktona. Bojarolo gunode 1 palayan, 2 palayan, aina 0 palayan. No sinana ajododa, no sinana ajododa, botowan doda, aina toyan dola je. Oi. দেখো না। Lyrics তো মই ক'ব না। লেকিন আমি মিলাৰ মতো। Pakai jasa lagi mah. Asém binam kabeng dagana, pumsal kayam kabeng mana. Asém binam kabeng dagana, pumsal kayam kabeng mana. Noke yalam kabeng dagana, kinsul kayam kabeng mana. Bojarolo gunode 1 palayan, 2 palayan, aina 0 palayan. No sinana ajododa, no sinana ajododa, botowan dodo, aina toyan dola je. Oi. Thank you. Asal itu, sampai pada orang matin dulam lagi dah. Ngolu Mising régam rasa aku, ngolu mana sima aku, kabek lagi dah. Channel dém aipé ngo sin kada. Kada ki? Kada. Oh. Odok mane katudak mane supak prai. Ko subscribe kalu to. Nokké prai kada. Dak kintu nok channel do prai mane purona hilpi ong kabe. Odok légang mane ngone pura mane asin sai pé mabora. Acha. Mane no purona ko masuk bon. Manosi bure kama purona mar de. Sisan kone ko bilen kuma dula pak purona ko pilu. Odok le aru mane ngosin mane édé dupak no magap dak kone. Mane yok pagla dunde mamor kurde mane pakur kurde mane. Odok le Dilip dai office ne sung aipé support dai. Odok le Dilip sai nolum kumdung, Dilip dai official channel sop. Nolum arang arap gola mala. Aipé kostola gídung odok le. Sindin gorom ara. Gorom ara so. Odok le nolu channel sém share bilang, like bilang, odokké subscribe mo bilang ka. Thank you. Lupa. Aye, régama ada mau lugela, lepo.